الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثالث اللسان. ثم عليك بحفظ اللسان وضبطه وتقييده، فإنه أشد الأعضاء جماحا وطغيانا وأكثرها فسادا وعدوانا. Jadi, nyang peureulée brat that tajaga dalam udeb geutanyoe mangat seulamat, peuet macam peukara, biar ulang lom nyang ka likot. Nyang peurtama, beugét that tajaga adalah mata tanyoe. Karena penyebab mata nyoe le that, cuman tanyoe hana sadar mantong. Nyang sehingga ka takalon sesuatu dum ka nyang ata nyang melanggar dengan perintah Allah. Nyang keudua, pendengaran. Pendengaran lagée nyan cit. Nah, juga tajaga. Nah, karena sesuatu nyang itamong lam pendengaran nyoe saban lagée makanan nyang itamong lam pruet cit. Na nyang gét, na nyang hana gét. Nyang keulhée, lisan. Nyang keupeuet até, nyang keulhée lisan lé. Ini sehingga Imam Ghazali neusampaikan bahwa nyang paleng brat anggota geutanyoe durhaka dan nyang paleng le membuat kerusakan dan permusuhan nyang keu lidah. Nyoe gara-gara lidah nyoe dum terjadi permusuhan. Gara-gara lidah nyoe dum ureuëng han deungon-deungon keu. Ha, gara-gara lidah dum ureuëng tersakiti, karu sabe-sabe keluarga, karu dengan jiran, karu dengan ureuëng-ureuëng sekeliling tanyoe. Padahai jameun gét-gét keudeh. Tapi dudoe penyebab lisan ka jeuet keu masalah. Ka beugét that taperhatikan ata nyan. Ya, beugét that tajaga ata nyan. Lisan geutanyoe nyan. Sehingga pernah berkata oleh Yunus bin Ubaidillah, putra neupeugah bahwa sungguh lôn, lôn peurdapat akan jiwa lôn nyang meunahan akan susah berpuasa di hari yang panas di negeri Basrah, tapi tidak sanggup jiwaku meninggalkan satu kalimat yang tidak penting. Putra neupeugah lé Yunus, lôn ka lheueh lôn cuba lam udeb. Lôn tes jiwa lôn nyoe. Meunyoe puasa bak teungoh uroe tarek di nanggroe nyang seu-uem, nyan ék lôn theun ata nyan. Tuboh nyoe ék theun puasa teungoh lam cot uroe timang, teungoh musém seu-uem, hana ié, hana makan sapeue tan, nyoe tuboh lôn nyan ék theun. Tapi tuboh lôn han ék theun bak meninggalkan kalimat-kalimat nyang hana bermanfaat. Berarti tapeugah haba tanyoe nyan, ha? Tapeugah haba geutanyoe, tatheun droe daripada peugah haba, nyan leubeh phét daripada theun daripada makanan. Jadi, meunyoe hana makanan, ék tatheun tanyoe. Tapi meunyoe hana peugah haba, han ék tatheun. Nyan hana, man nyoe hana tasadari mantong. Hana tasadari mantong. Nyoe nyang ka lheueh pernah neutes lé Yunus bin Ubaidillah. Jadi, teungoh tarek mata uroe timang, teungoh brat seu-uem, keuadaan nyang seu-uem, di nanggroe nyang seu-uem, tapi tuboh lôn ék itheun nyan. Susah hék nyan ék itheun, tapi han ék itheun bak ditinggalkan kalimat-kalimat nyang hana penting. Maka jih, payah benar-benar tanyoe di dalam menjaga lisan nyoe. Karena nyan hal nyang paleng hék that bak tatheun. Peureulée pengorbanan. Butuh bagi geutanyoe usaha nyang brat. Butuh usaha nyang brat. Butuh lé geutanyoe untuk perhatian khusus. Perhatian khusus untuk tentang masalah lidah geutanyoe. Le that masalah nyoe gara-gara lidah. Nyang pertama, maka jih payah lé geutanyoe beusungguh-sungguh that bak tajaga lidah. Mudah that ureuëng tamong neuraka ngon gara-gara lidah. Le that nyang ureuëng-ureuëng tamong neuraka singoh gara-gara lidah. Maka jih lam hadis Rasulullah lagée nyan sampaikan. Sehingga ureuëng jitanyong, "Ya Rasulullah, peue atra nyang leubeh tatakuti di ateueh lôn? Nyang that yö droeneuh di ateueh lôn peue atra?" Neupeugah lé Rasulullah, "Nyang paleng yö lôn teuhadap umat lôn singoh nyan keuh gara-gara lidah nyan. Nyan nyang paleng bahaya. Ngon rimueng kadang bahaya lidah. Ha? Ngon hal-hal nyang laén nyang menakutkan, ngon corona kadang leubeh bahaya lidah. Ngon wabah-wabah nyang laén, bencana-bencana nyang laén kadang-kadang leubeh bahaya lidah. Cuman perhatian gai hana. Seandai jih ureuëng diperhatikan lidah nyoe lagée iperhati keu corona, nyan cukup le ureuëng seulamat. Cukup le ureuëng seulamat. Tapi karena hana perhatian, meukeurot hana perhatian. Beulaan ya perhati gob le. Paling bahaya sebenarnya. Sehingga benar-benar lé nyoe harus taingat limong boh hadis. Yang pertama, yaitu neupeugah lé Abu Sa'id Al-Khudri, bahwa sungguh manusia apabila bak watée suboh nyan dia mengadu bina anggota kepada lidah. Jadi, keu anggota-anggota tanyoe nyan dia mengadu kepada lidah, ipeugah bak lidah, "Meunyoe gata lurus, kamoe lurus inoe. Meunyoe gata bengkok, kamoe pih bengkok. Beuhati-hati that gata hai lidah lôn." Seolah-olah meunan disampaikan. Ban jaga tingon geutanyoe nyang ubena anggota nyang meungadu keu lidah. "Hai lidah lôn, beuhati-hati that gata. Karena meunyoe gata masalah, kamoe-kamoe masalah nyoe. Ka singét lé pinyueng meu, ka singét muka, ka teulheueh igoe, tok gara-gara gata." Ha. Jadi nyang nyan le that masalah. Nyan hana si uroe akhirat. I donya nyoe mantong cukup le masalah. Hana jeuet teubiet lé, ikheun lé keu göt lé gob barangkapeue lom. Tok gara-gara lidah. Yang kedua, daripada Malik bin Dinar, "Apabila kamu melihat keras pada hatimu dan berat pada badan engkau dan terhalang pada rezeki engkau, maka ketahuilah sesungguhnya engkau sungguh ka engkau bicara sesuatu yang hana bermanfaat." Artinya jameun sabe-sabe peusalah ureuëng laén, nanti hana rezeki gara-gara hana ijok gaji, gara-gara hana paih pupuk, gara-gara hana paih blang, gara-gara ujeuen hana sép. Sabe-sabe peusalah keunan. Tapi neupeugah lé Malik bin Dinar, meunyoe gata tareumpok bahwa dalam udeb gata até gata kreueh, hana beukah sapeue, watée lheueh tabeuet nyoe hana beukah sapeue, gata deungoe-deungoe mantong trok geusat lom. Kreueh até tanyoe. Hana faedah pih sapeue. Ureuëng beu that jai-jai ka maté, keu tanyoe lagée biasa mantong. Santai-santai mantong. Teupeugah lé gob maté, keu ureuëng laén deungon, hana deungon keudroe teuh. Ha, hana deungon yue keudroe teuh keu maté nyan. Padahai tanyoe ngon ureuëng maté nyan tuha tanyoe. Tanyoe ngon ureuëng maté nyan tuha tanyoe. Teuka ipeugah nyan maté nyoe, kiban keuadaan tanyoe watée maté, nyan keu ureuëng laén deungon. Kreueh até tanyoe. Hana beukasan ilmu nyang tanyoe dapatkan, hana, lagée biasa. Nyan meunyoe ka até gata nyang lagée nyan ka gata teupeue, alian adalah wa wahnan fi badanika, merasa berat geutanyoe di dalam beribadah kepada Allah, geuhon tuboh teuh bak geutanyoe melakukan ibadah. Dhaif, leumoh bak badan. Asai ka ibadah nyan tika hék that-that ju pada beutheun. Maksud tahajud nyan tayue beudôh poh 2 malam, nyan brat that-that ju nyan. Geuh hana bu teuh. Tapi meunyoe na bola, na acara-acara hiburan macam-macam nyan, nyan teukeujot keudroe na payah pugoe. Pi meunyoe jih nyan ada alarm ka tapeudeb nyan payah tapeulon lom. Nyan ban leumoh tuboh teuh. Ha, teubeudôh ju. Nyan meunyoe ka tareumpok lagée nyan tuboh gata dan terhalang rezeki. Asai rezeki sabe-sabe padub, sabe-sabe asai bak ujong ka lé hana meurumpok. Keuneuk-keuneuk paih ka lé geusé ata nyan. Nyan bék peusalah ureuëng laén. Bék peugah gara-gara nyoe, bék peugah gara-gara jih. Bék beungéh di guru-guru rumoh, ha. Si hana beureukat sagai gata dah peugah. Ha, bék peusalah ureuëng laén. Peue cit, nyoe solusi nyang neupeugah lé Malik bin Dinar, beutateupeue lé gata nyan na haba gata meunoe hana beutôi lam udeb. Nyan sikrek kalimat hana beutôi nyan efek. Mam neukira keudroe meuploh-ploh thon hana beutôi. Maka kadang na padum thon nyang ka u likot nyang hana paih bak tapeugah haba. Nyan keuh nyan mantong gata perbaiki. Nyang solusi nyan. Hana payah mita solusi laén. Meunyoe gata ka tarumpok bahwa até gata ka mulai kreueh, ibadat ka beu-o, naseuhat-naseuhat tadeungoe-tadeungoe, tapi hana irasa lé até, hana meupeurasa, nyan tanda jih bahwa na sesuatu nyang gata sampaikan nyang hana bermanfaat. Nah, ka jih jaga beutôi-beutôi lidah. Nyan ban geunaseuhat lé para ulama. Jadi, bék salah ureuëng laén, bék salah, introspeksi diri geutanyoe. Kalon putra na kalimat nyang hana gét nyang lôn peugah. Nah, hitong dari beungoh sampai seupôt nyan. Putra ka tapeugah tu. Nyan hana sie nyang rhot taupat keu ureuëng laén, nyoe tapeugah nyang hana peunteng mantong. Meunyoe ulama awai dum na kira hana peunteng. Sidroe ureuëng geulewati bangunan, geutanyong nyang pajan ka ipeugét bangunan nyan. Nyan ulama awai ka beureumasalah. Ka rhoh geutanyong nyang hana peunteng. Nyang keudua adalah ngon gara-gara tapeulihara lisan, geutanyoe akan teupeulihara waktu geutanyoe. Hana le that peugah haba. Maka watée ka jeuet tapeurgunakan untuk berzikir kepada Allah. Kemudian nyang keulhée, ngon gara-gara lisan nyoe bisa menjaga amal-amal yang saleh. Karena barang siapa yang tidak memelihara lisan, le peugah haba, kadang-kadang rhot bak tapeugah haba nyan dalam mengupat manusia. Rhot peugah keu ureuëng laén. Maka tapeugah keu ureuëng laén nyan keuh ka jeuet keu penyebab terhapus amalan-amalan laén. Hék geude dan ibadat beuklam nyan, insya berjamaah, suboh berjamaah, wirid lom. Ban taduek bak keudè kupi sia ka teuh ureuëng laén. Ka rhot takheun keu ureuëng laén, ka abéh amalan geutanyoe. Maka na ulama-ulama awai geukheun na, lôn nyoe na, lôn, seandai jih lôn upat ureuëng laén, gét lôn upat ureuëng chik mantong. Jadi meunyoe taupat ureuëng chik, amalan nyoe rhot ureuëng chik sidroe teuh mandum. Gét takheun meunan keupeue keu mak ngon keu yah daripada takheun keu ureuëng laén. Sabab pakon, meunan cepat amalan nyoe iplueng keu ureuëng nyang pernah tanyoe upat. Lagée ibarat panah, buka. Lagée ibarat panah tatembak, ya, na aneuk panah 100 neuk, ya, tatembak u timu, u barat, u tunoe, u baroh. Nyang keu lagée nyan iteubiet aneuk panah. Amalan geutanyoe lagée iteubiet aneuk panah, meunan diplueng amalan ngon gara-gara tanyoe mupat. Tanyoe kheun keu manusia, ka hati-hati that. Singoh ka hék, tata jawa jih ka hék, tata mau sumjit. Hana sapeue na watée geupeuleumah lé Allah keupada geutanyoe. Maka nyan harus taingat, tanyoe watée taneuk peugah haba sesuatu, nyan keunan taingat. Ha? Kepada sesuatu yang bisa menghilangkan amal-amal daripada geutanyoe. Nyan nyang keulhée. Kemudian nyang keupeuet, keupeue tujuan tajaga lidah? Supaya mangat seulamat di dunia geutanyoe. Karena han bék Sofyan peugah, bék gata peugah haba deungon lisan gata sesuatu yang bisa pecah dengannya oleh gigi-gigi engkau. Artinya, yang bisa diperusak kehidupan tanyoe gara-gara lidah. Lagée haba meunoe, hana pai teungoh teuh gara-gara ka lheueh tapeugah biôh. Hana ka masalah ngon nyoe, ka masalah ngon nyang laén. Jadi keunong bala tanyoe ngon ata gara-gara lidah ata nyan. Kemudian, yang paling brat that tajaga, neupeugah lé Rasulullah, nyang keuh daripada taupat para ulama dan taupat para penuntut-penuntut ilmu. Nah, nyan hana saban. Karena penuntut ilmu nyoe rayeuk that nilai di sisi Allah Taala. Bela lé ulama. Kareuna hadis-hadis lôn peugah nyang ka lheueh pernah lôn peugah lôn ulang keumbali nyan. Innal ilma la yulhimuhu alal as'ida. Ilmu nyoe geuwarisi, geubi lé Allah keupada ureuëng-ureuëng nyang akan meunjadi ureuëng-ureuëng nyang bahagia. Jadi, meunyoe geutanyoe si hana bahagia, si han roh tajak nyang lam majlis ilmu. Meukalah di wa ahlu rasatik bil jahli. Rakyat biasa nyan nyang hék that gobnyan, nyang keuh bak tuntut ilmu. Ngon nyan tamong nuraka gobnyan. Maka tuntut ilmu gobnyan, nyan payah geubeujuang habéh-habésan gobnyan. Payah geubeujuang habéh-habésan. Nyan bak theun droe nyan daripada bék jeuet keu ureuëng jahé bak jak beulajar nyan, nyan hék that-that juan. Mangat geujak u blang. Meuseupeukat jak u blang malam nyan mangat geujak u blang juan. Nyan jak u blang aman ju. Tapi meunyoe bak geuyue duek nyang geudeungoe ilmu nyan, nyan hék pikeran. Karena Rasulullah sampaikan lagée nyan, "Ahlu rasatiki bil jahli." Rakyat biasa nyoe, nyoe nyang hék that bak geujaga nyoe jeuet keu tamong nuraka gobnyan ngon gara-gara keujahilan. Brat that, laén nyoe hana brat. Hana payah. Meunyoe ureuëng meukat geutheun gara-gara bék khianat keu gob. Nanti ureuëng meukat, nyan nyang hék that bak geujaga gobnyan, nyang keuh bék peungeuet gob. Nyan leubeh nibak jak u blang ureuëng-ureuëng gasien na. Nyan keuh bék peungeuet gob. Meunyoe geutanyoe nyang meukat. Maka jih neupeugah Rasulullah, ureuëng meukat nyan tamong lam nuraka si gara-gara khianat. Hék that. Hék that bak geujaga, bék geupeungeuet gob, bék geukhianat keu gob. Barang geupeugah lagée na, nyan hék that-that bak geutheun. Nyan geutanyoe seumayang 10 rakaat keunoe lam musala nyang masjid. Bak geutanyoe hana hék, pakat baca Yasin nyan hana hék nyan. Ya, pakat baca Yasin 10-10 goe hana masalah nyan. Tapi nyang meunyoe theun jih nyan keuh nyan nyang hék, nyang ka jih nyan keuh nan bahaya nyan. Jadi meunyoe geutanyoe ahlu rasatik nyan, nyang keuh deungon gara-gara keujahilan ata. Nyoe keuh inoe geutanyoe untuk mendapatkan syurga nyoe harus berkorban. Posisi geutanyoe silakan. Oh, tanyoe jeuet keu ureuëng meukat, nyan harus kab igoe theun droe. Kiban cara bék roh berkhianat. Oh, tanyoe rakyat biasa harus pét mata theun droe. Sisihkan watée beuhadir lam majelis-majelis ilmu brat that-that na. Maka jih na peureunah ureuëng, pakon ureuëng beuet di laju. Di sabe di laju payah that. Memang lagée nyan. Nyan butuh perjuangan na. Hék. Hék that gobnyan bak meununtut ilmu. Karena pakon nyan? Karena ngon peugadôh jahé nyan, nyang keuh nyan jalan tanyoe gobnyan untuk tamong syurga. Hana payah. Laén sigoe agam mandum nyang ka peungeuet gob sigoe hana. Hana peungeuet gob nyang hai peue peungeuet gob man, geupajoh siuroe geumita si hana peungeuet gob nyang hana. Giat korupsi, peue korupsi mah hana soe bi harta gobnyan. Hana korupsi gobnyan, hana sapeue pih. Giat hasut keu gob pih, peue geuhasut man gobnyan tika ureuëng rendah, ureuëng biasa-biasa lam udeb lam masyarakat, peue geuhasut gob hana. Jadi nyang hék that gobnyan geutheun bak geupeugadôh droe geuh daripada keujahilan nyan brat that-that. Jadi laén hana. Nyang lagée peudagang meunoe si meunan si nyan. Lagée peudagang, ya, peudagang boroh, mungken peudagang boroh keudai keudroe, peue bang peudagang boroh keuh. Ha, jadi gobnyan ureuëng peudagang nyang hék that bak theun droe nyang keuh untuk bék teujadi khianat. Nyoe keuh, nyoe keuh, nyoe butuh perjuangan besar nyoe. Jadi untuk menuju kepada syurga nyoe, bék roh penyebab nyan keu geutanyoe nyan, nyang keuh hék ata nyan. Maka hék nyan keuh talawan. Nyan tateupeue si nyang lheueh peugah Nabi nyan, brat that-that. Bak untuk jeuet keu ahli ilmu nyan, bak hadir dalam majelis ilmu walaupun sijeuem si nyan brat. Brat that tuboh, lawan tuboh brat nyan. Ya, mangat seulamat. Nyang keunyoe neupeugah lé Rasulullah, "Iqta' lisanaka an hamalatil Qur'an." Tajaga tuboh gata nyoe daripada mengupat ureuëng-ureuëng nyang hamalatil Qur'an, orang-orang nyang alim, para ulama nyan. Sehingga lam huköm fikih, taupat ulama nyan sigoe taupat dosa rayeuk. Nyang taupat ureuëng biasa desya ubeun. Nyang ka le-le jeuet ka rayeuk sih. Hai nyang ka tiep uroe nyan, uroe nyoe keunyoe, uroe nyoe keudeh. Nyang keudua, tullabil ilmi, para penuntut-penuntut ilmu. Karena penuntut ilmu nyoe pih sangat luar biasa, ya, kelebihan-kelebihan geubri lé Allah. Meuteumeuseudekah keu peununtut ilmu mantong, padum neuh imbalan? 7000 imbalan. Pahala. Gandaan pahala 7000. Meunyoe tameuseudekah keu ureuëng fakir miskin, kon syedara, kon ureuëng jak beuet, nyan saboh tameuseudekah tujoh geubalah. Saboh tameuseudekah tujoh, saboh tameuseudekah tujoh geubalah. Tameuseudekah keu keuluwarga tanyoe. Na keuluwarga nyang gasien, na hubungan kasih sayang. Nyan saboh tameuseudekah 70 geubalah. 70 geubalah. Tameuseudekah keu ureuëng nyang ngon teuman seutia, ngon akrab. Sayang that ureuëng nyan, saling kasih sayang dalam bergaulan. Nyan saboh tameuseudekah adalah 700 peunalah. 700. Le that pahala tameuseudekah keu ngon seutia nyan. Nyang peureulée nyan. Meunyoe keu keuluwarga 70 gai. Meunyoe keu ngon seutia, 700. Nyan nyang keu teurakhir nyan. Saboh tameuseudekah keu peununtut ilmu, nyan 7000 balasan jih. Mambayangkan meunyoe nyang peununtut ilmu nyan adalah keuluwarga teuh lom. Alèh nyang peununtut ilmu nyan lom gasien lom. Meulipat-lipat nyan balasan gandaan pahala nyang geubri lé Allah. Maka pantas Rasulullah peugah, "Iqta' lisanaka an hamalatil Qur'an wa tullabil ilmi." Jaga beubrat that lisan gata daripada mengupat-ngupat manusia dan juga daripada mengupat para penuntut ilmu. "Wala tumazziqin nas bilisanika." Jangan engkau merobek-robek daging manusia dengan lidah engkau. Maka akan dirobek akan engkau oleh anjing-anjing singoh dalam neraka Jahannam. Jadi nyang nyan, nyang sekilas mantong kan. Ha, jadi nyang peureulée tanyoe uroe nyoe sebagai pengajaran tanyoe nyang paling penting, beugét that tajaga lisan nyoe. Bék tapeuleueh laju beurangkaho tanyoe. Meunyoe ka tapeuleueh lisan, saban lagée tapeuleueh rimueng nyang keu lagée nyan ikab geutanyoe. Maka kiban rimueng nyang bahaya nyan, karena Rasulullah nyoe leubeh geutakot lisan ngon rimueng. Leubeh geutakot lisan daripada binatang-binatang buas. Pakon? Karena sebagaimana tanyoe peureugon bahaya dari yang terjadi gara-gara lisan leubeh parah daripada bahaya yang terjadi gara-gara binatang buas. Maka jih beugét tajaga, rimueng nyang ka lheueh nyan, nyan tapasoe lam kandang, lam geurupoh, lam cintra, lam kandang rimueng. Nyan mantong kiban tajaga beugét bék lheueh nyan. Tameuabée watée nyan. Tajak bloe gunci. Ha? Tajak bloe, nyang penting rimueng nyan bék lheueh, bahaya that, tateupeue bahaya rimueng nyan meunyoe lheueh. Ya, nah, lidah leubeh rayeuk daripada nyan seubeuna jih. Man hana peurhatian tanyoe kan. Seubeuna jih keu lidah nyan beuleubeh le brat tajaga daripada tajaga rimueng. Bak beungoh nyoe ka tasaweue lé nyan. Ha? Keurengkeng rimueng. Peue na meuri ka teuhah bacut. Ya, tabloe gunci-gunci lom, adam hai tabloe cit. Cintra jih meuhai, adam hai tabloe cit. Nyoe lidah meunan cit nyan. Ban tajaga jih lidah. Maka lé Saidina Abu Bakar hana salah biya nyan. Bak geujaga-jaga lidah kiban cara nyan keu geutalon batée nyan. Bék jeuet peugah haba. Geucon batée nyan keu geupasoe lam babah keuh. Jadi hana roh peugah haba. Hana roh keu gob. Nyan dum nan bak geujaga nyan. Tanyoe hana peurhatian nyan. Pakon? Karena geuteupeue bahaya that-that daripada lisan nyoe. Jadi tanyoe ureuëng beuna peurhatian keu mata, keu geulinyueng, keu lidah geutanyoe. Nyoe beutôi-beutôi harus na peurhatian peunoh geutanyoe. Bék tabiarkan, bék tapeuleueh laju ho nyang lheueh. Nyan meunyoe ka tapeuleueh nyang keuh ingat mantong. Bayangkan, keuluwarga teuh saboh, rimueng lam rumoh, ka tapeuleueh rimueng nyan, peue nyang akan teujadi keupada geutanyoe. Ya, nyan rimueng rohaniah nyang keuh nyan lisan. Ya, jih rimueng nyang deuh takalon nyan kadang. Kiban meungerikan ureuëng watée saat lheueh rimueng lam rumoh geuh. Ya. Kiban ureuëng nyang geujak maén-maén ngon rimueng nyan. Nyang keuh meunan nyang ka teujadi keu geutanyoe uroe nyoe. Ureuëng nyang ka hana jaga lisan nyan, nyang keuh meunan ka teujadi keu keuluwarga geuh, teumasok meunoe teurhalang rezeki, keu tuboh droe geuh bahaya, ék ibadat, keu tuboh droe geuh bahaya, karena lé gobnyan brat bak meulakukan ibadah kepada Allah. Nyoe mandum-mandum penyebab jih Gara-gara lisan. Mungkin nyan lé hanya sekilas mantong pemahaman. Jadi nyan jaga lhèe macam, mata, kalon-kalon, pike-pike, pendengaran, nyang keulhèe yaitu lisan. Nyan meunyoe tajaga lhèe boh nyan, até saboh treuk, nyan ka seulamat tanyoe daripada persoalan-persoalan.